Ӑнӑҫлӑ ҫын пулас тесен мӗн тумалла? Ҫӗршыв историне мӗншӗн кашни ҫын пӗлме тивӗҫ? Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Енри ҫамрӑк армеецсем «Паттӑрпа калаҫу» проектпа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ. Ачасен ыйтӑвӗсене ӗҫпе тата хастарлӑхӗпе мухтава тивӗҫнӗ Николай Гаврилов хуравларӗ. Раҫҫей Федерацийӗн паттӑрӗпе тӗл пулса калаҫасси вӑл пысӑк чыс та ӗмӗт. Ҫавӑнпа ҫак куна яшсемпе хӗрсем уйрӑмах кӗтни палӑрать. Тӗл пулӑва хутшӑнма чи маттуррисем тивӗҫнӗ. Вӗсем «Зарница» тата «Орленок» вӑййисен, «Гвардеец» 2023 ӑмӑртӑвӑн тата ытти фестиваль-конкурс ҫӗнтерӳҫисем. Как вы считаете, какими качествами должен обладать юнармеец? Ҫамрӑк армеецсен ҫынлӑх туйӑмӗ малта пулмалла. Ҫынсемпе ырӑ хутшӑну йӗркелемелле. Аудиторипе чуна уҫса калаҫма пӗлмесен командир е лидер пулма ҫук, палӑртрӗ Раҫҫей паттӑрӗ. Ҫар тата кадет тумне тӑхӑннӑ хастарсене патшалӑх тытӑмӗнчи ӗҫ те кӑсӑклантарать иккен. Ку енӗпе усӑллӑ канашсене параканӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ҫамрӑксен политикин управленийӗн ертӳҫи Иван Филиппов пулчӗ. Вӑл федераци шайӗнче пурнӑҫланакан «Госстарт» проектпа та паллаштарчӗ. Ман шут питӗ асра юлмалли самант. Эп чӑнах та ку куна хисеплетӗп. Маншӑн вӑл питӗ пысӑк кун. Малалла хам пурнӑҫа эп ҫак профессипе ҫыхӑнтарасшӑн. Тӑван ҫӗршыва юратасси, тупа тунине парӑнса пурӑнасси Николай Гаврилов Раҫҫей паттӑрӗн тӗп девизӗ шутланать. Ҫак тӗлпулу хыҫҫӑн унӑн тӗслӗхлӗ ҫулӗпе утас ӗмӗтлӗ ҫамрӑксен йышӗ татах та ӳсессе шанаҫҫӗ тӗлпулӑва йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Степан Гурьянов.